Trí dó héan náid beo dí réimh se bhríon a gléamh na nuaachta as Meiriceá don cúigó láid ag bhí na saona gá bhíle sa sídíog. Agus tá sé an raic henne féin cín fá. Mar an lead seo Stephen K. Bannon. Am eiscil tá mé lorg rud a cin seo agus tá agam tá sibse ag súil le nóíocht nach bhfuil. Mu sin níl sé sa bhla sin. Béidir go bhfuil sé sa bhla beg so Eileen ag an second. Meiriceá an go leor tá sé an raic mar is duine den éite fíoris é Stephen K. Bannon. Bainneann sé ar nó leis an Idirlín Breitbart.com. Ní thiúr me nuacht mar ní nuacht é is Idirlín propaganda don drám sin an éitiés Dr. alt-right as bhéal agus béad go dúr fí deis ailtéarnach scailge ortha cibé tá ar nólacht na hetí clé ag glásan faoi Bannon ag rá gur cineach é gur fréúdach é ní dóilem gur féidir an lipéad sin ó na lipéid sin a choréir go héasca. Rionste na líomhaintí cineachais mar hampla a chuirtear ina lé cuireadh rinneoiad I ré a chulscartha nuair a thug a bhean chéile le fios gur bheagair giúdaí na scaile a rá inín ag freastal irse. Níl is agam an féidir cineachas a chur ina leisin ach thug Bannon tugann sé agus thugach sé cúnamh ocht na het deise altérnaí trí Breitbart. Zear an gur cuma leis an cineachas agus an fríúdachas agus le héad níl bhaid ach clicinnaí háirt. Agus bhín víidir ceann den rudaí is mó a scantrí an mise. Tá na slíomhan na Idirlín ag scapa ábhar ranséirí dar liomsa chun clicinnaí a díobh. Tá gan Trump pragmatach ní idéolaí ní na sagam faoi sin is cinnte gur náisiúnaí é. Rud eile faoi ná gur gríosáir é agus speachara a cha a híal an imil na héti deise agus gur féidirlín a bheith súil le stratéis altérnach wai
sa chi ceanna ará stratéis alternach ag an úsal Trump. Bhain mór fictúr an chéad lechannaí le muintear Trump agus sin iad na Mick, Eric agus Donald yes, ní is agam gé hé fear eile. Agus is cosúil go mai an túsal Trump ag chur Nuacht seo I gceannas ar a chólachtaí agus gur bead san na bhaise á riara sa stúra. Ach má sé ní féidir, fiú dom a bhíonne, ní féidir a héana go mai contúirt ard Coimhlint Leasa sna henim Nuacht seo. Fiú má ágan Trump a chólachtaí féin tíaltaí rá sách éasca go rá nepetachas. Níl sagam lorg mean focail sin sa bhucla. Ha! Sin ceann nua. Ca mé scríb síos. Finiachas. Finne. Ha ha! Finne gael mar hampla. Why dad? No. It's maiam an termar sin, tá sé tréis mé a chur is smuoine. Finiachas. So tá contúirt finiachas an, mar fiú agus I bhic ag stúr na gólachtaí. Bhai gach cinenne stratéise agus gach órbheart rialtas a dionnan Donald Trump ag gimmert tionchar na cólachtaí. Héan ceann bith na cinní seo chun leasa na gólachtaí tíaltaí anéasca finiachas a chur I lé an uachtar an Trump. Sin ceann dina bhuail is mó sa cháiste go léir. Céirt a dionas sé leis na góltais go léir. Tá aige ón Astráil go Canada agus aráis. Well. Dídeanaithe, níl is agam céirdaí an scéil seo agus níor lé mé mór an ach is faoi ra'ad agus thuaitm lal carú thuúlaí enam nach Afganistánach sílim? Ní Irakach. Tá si rééis rá rud in Meiriceá hena féin. Ifid héin go bhfuil fua go leor Meiriceá agus ifid dó go bhfuil grá agus cneasú go leor Meiriceá. Níl ein scéile le agam faoi sin. Leanna mé rá. Gwen Ifill, tá mé chríomhreiste mar híl mé go raibh sí chuid súlach ó híl. Bhí sí buí a gáide. Bhí an meanráire sin dimmer an tionchar orm. Ki bé fuair bás de bhar ailse an útras. Well, Arno, ní pocail sin na úsáitim se go minic. Right, well, tá útras an freisin. So,
Ní ra me mí cheart ach eilt brunne a bhfuilí agus fuairsaí bás in áispís dé luin. Ní raibh seach 60 bliain líis agus ba dead bhí si feiceálaach mar i dtíire. Ach ní léonna deile le rágam ach gur mórach chaúintí dá nuacht sna meán i Meiriceá go háidethe nuacht feidblí. Tá a New York Times gleannacht a ra leis a bheachtas seo solas a dhéadú na príosúin stáit in Nuacht agus an ceartach chuirtear síos mar a bhris na heifigí príosúin isteach i gilíní agus súnlisannaí in sa príosún lár stáit in Utica Nuacht chun adam a lorug. Ní rá na gádaí ag lorug adam in éachar. Bhí siad a lorug díoltas as ansaí a rinneú rinne duna heifigí seacht nó ribhe agus thar ráir a chhlaig so go gléire de sríocha príosúnach sa fríosún. Brisú easnachaí, brisú chloignechaí, brisú sróin, agus éicníú rint de na príosúnaí. Is scéal úfar amachchas amach é seo. Níl tá go muna í príosún ach es rud é na príosúnaí a cheachadú a ráis agus iad fésathe seachas trámathe mar atá siad faoi láthir. Mar ar nó má chrámítear príosúnach nuair i seochas sé amach is an gaiiriúlacht a thiontóis se láideach ríis. Tá tachaíocht farsing in Kashmir do Hizbul Mujahideen, grúpa mílisteach le rá chéad ball. Agus fiú má fuair Burhan Musafarwani an cheanara bás le déanaí níl an takeíocht sin ach géirithe idir a dálín. Tá an ghréig chreite a ríis céim fá mar tá feitís ar lucht na gréige agus an ceart acu nach bhuaithí siad faoi sibh fíochas ó Meiriceá sula bhácaí Barack Obama fig na huachtaránachta, mar is cínte gur cuma sa teach le Donald Trump faoin ghréig. Agus fágann sin go mbeidh cínte tréimh se bhreise chorhúise politiúil agus eic na múl sa ghréig amachchan seo. Bhí cógáil a bheith ar siúl an teachtain seo agus tharla sé ag ceiliúra céir é an téirma atá céir a thugtar ar Microsoft Excel. Bunach ar sonraí. Níl is agam an bhfuil gaeilge bhaith in éachar ar big data.
ní hanan sunraí móra agus sin ach tuigeann tú a bhfuil géisteacham. Bhí an chógáil seo le bheith ceiliúra an phróiseála sunraí agus asar líocht na stratéise sa táchan Uachtaránachta ach baidad níor tharla éan cheiliúra baidad níor tharla. Mar inéineann gach rud a thuair na cólachtaí seo. Chuireadh iompaíodh na figiúraí. Nuacht bhréige. Tá an chuid caint mó faoi nuacht bhréige faoi láthair agus an chuí inar iompaí nuacht bhréige an táchan. Ní chreidim in áiríre go nimfar mór an difriocht má imrítar feachtas géir nuacht bhréige an Idirlín. Mar ní dar lumsa, ní ón Idirlín ní ón na foinsí ón na gnáinsí Idirlín aon tacaí thóirí Donald Trump agaid nuaachta. Ach cibé is léir go rá chuid baiscéalta ó Skype an Idirlín a bhí bréagach agus tá na suíomhanna Idirlín nuacht bhréige ag cailúint fáltais inis mar gheall híomhanna Idirlín mar Facebook agus Instagram agus le héad ag ag tormeasc nuacht bhréige. Níl sa go man sé mór an difriochta. Inis ná bheadh ionta sort tá Mary Jo White chathaoirleach an choimisiún am orúis agus málartáin ag cúlú sír agus ba rialtóirí eile á leannacht Sarawad agus nó baineann sé seo leis an Uachtarán agus an réimeas nua. Bhí mé leabhar teanna faoi Connecticut agus na deacrochtaí atá Coneythirí Connecticut I dtíobh tithe a thóg siad sna 7 sna 8 beidir fiúisteach sna 9 le bhunsreathanna déanta as ábhar ní chuimhinn an tábhar inis atá níos ag creimeadh nó ag scéthe. Agus síliú go bhíoch siad faoi si bhearg go daí an stát ach tá ordaine an stát tar éis a chuirt le fios dúrisc nach mai faoi si bhar be ag dul do na húneirí tithe seo agus dá réir sin is féidir rá gur mó an léan an mhairg agus an dobrón in as úneirí tithe sa stát sin faoi láthair. Well, mar chóirtha den achardas nua idir na stáitiantathe agus Cuba tá lár anna de ailse I Buffalo nuamhreacht rééis cada áil tástail cliniciach a dhéanamh rugga imdhíonachta as Cuba dar ben climavax. Nach deas sin éair. Ní léon na deile le ráthacham.
Céird a bhí siúl ag iomras scáilethe Ollscoil Columbia. Bhí siad ag téacsáil. Bhí an daoine ag téacsáil. Ach is cosúil go raibh siad ag téacsáil go gáirsúil agus go gréasta. Chógáirsúil agus chógréasta sin gur chuirú úfás go leor. Sa an ó má scríbann tú rud ar bithir de telefón. Ba sé an go deo agus tána téacsaní seo an go deo. Bhí na téacsaní seo cho mílteach sin, cho ceathanach sin go bhfuil an chlár iomrascála churtha Finraí agus fágann sin nach mbeidh na iomrascálathe ag iomaíocht níos mó an bhliain seo. Well, cad is réalta rubail an? Well, bhí rubail de haiségin ag réalta rubail Halley mar hampla. Agus tá ceolráma nua muise. Cóidú sílim. Tharlaíonn si seo nuair nach gahan tú leis na healaíonna. A chóidú nó idirú. A chóidú. Mae'n esgil nes mae sy'n ysgrif sydd. A chóidí. Cyn wahid na ffocin sio, mae yn ymdarmod o'r mi'n i ddolym. Ai, ach, cyfi, ta'n ceolram sio a chóidethe o War and Peace. Tolstoy nach agus tuchttar Natasha, Pierre agus réalta ratha mór 8 sa dóíag. Josh Groban, tá sé sin an, agus bandar bannam déné bent nor chúlam tracht é riamh. Agus sin iad na scéalta mór go léir ón chúigiú lá 10 mí nó saona 2016. Súlagam go bhain sibh tena bhastab nó leas cibé, agus go mbeidh muid a caintli chéile arís sár é. So slán, bích lá deas agah.